Porinya musuk tongpano porisi malia ka mogol ngeni bai. Porinya to musungo. Kelas 10 jara pori jarang ka ba. Kelas 10 tong pori tes pori khaya ri aisini nya mogol ngi yang thanga ka ba. Tang khanya sa. Rang pusa kari bai ko haino. 살부름부름 탕라이케세 살라이냐니 냥라이냐니 가티도 말이야노 콕사 콩니 부풀버랑 속라이냐 속노 속이야 고노 파이냐니 찬스 그리냐 미기정 로 팔리시 다복 살라이 당자나니 몽사파나 그리노 콩고 매박 나고 속자 그만자 사즈라 마산 따라뜨 각장마 비싱때 khai 함정만이 비싱때 너는 주바수 나요 너는 주바 먹나요 너럭 주바 간게 아니 찾으라 누구이 패네 먹어 जों तांगै सुबा लायनानै नां जों साइमानो एबा जों नगो मगल बायथां केबो ईश्वरनो नायटुकलायै गिर्जाव थांगो केबो बा ईश्वरनो नायटुकलायै मन्दिराव थांगो केबो बा ईश्वरनो नायटुकलायै आल्लाहनो नायटुकै मस्जिदाव थांलायो फियाबा गिर्जाव थांमा बायसिमि न मन्दिराव थांमा बायसिमि न एबा मस्जिदाव थांमा बायसिमि न आं ईश्वरनो मानखा होनै सानाय रक बगनि बागै किसा कयमुं ईश्वर ब जागाव दं गरी बर रकनो चुगिया बर रकनो चुबामानि एबा बरकनो हामक्राय रैमामानि आबसे कतरकु ईश्वरनि सामुं आं मथाव थांगै आं मन्दिराव थांगै आं मस्जिदाव थांगै साब्रुमब्रुम ईश्वरनो दियायै दंखा ईश्वरनो लबै दंखा आबो बायसिमि ईश्वरनि सामुं ओंखानै दावान सक जाबायदि आबोनि बागै ईश्वरनि सामुं खालायो होनै दंनाय रक फाइदियाव बाहाय गरै चुगियानो खंनि बरकनो चुबा लायानो बरकनि एमांनो सुपुङै लायानो बरकनि खाथौमुं न फियगिर लायानो आफुरनो जों ईश्वरनो नुकसका एबा आल्लाहनो नुकसका एबा श्री कृष्णनो नुकसका जों होनै खातरि सावै मानानो
Puro ajai sina Ani rangri kiri fano Ani zolma zolsa kiri fano Rangri ni slai bokaha Subrayang le nono mangka Zolma zolsa ni slai bokaha Kai torang le nono mangka Ani rangri kiri fano Ani zolma zolsa kiri fano Rangri ni slai bokaha Subrayang le mangka Zolma zolsa nislai bokaha Kai torang le nono mangka Mungsa nangya rangri bonangya anilang mao nono senanggo Mungsa nangya rangri bonangya anilang mao nono senanggo Oh subray anilang mao Nono kare musakere Nono manise ani talika hamka Nono man ma baise methang jagala mangka Nono manise ani talika hamka Jibi shakhamnogo wrong treatment rajagmani bagai eba khlaijagmani bagai asumcha mokol nugyang thangmani akothmanarok chini khorangni awai mungo jotono nugui manbai khana obo haikino chini khorangni awai mung khlaijagmani yagulo haste ganangdei truk bukhuk laisano chubamani haike bukhuk jasmine no chubamani haike eba takhuk khorangno chubamani haike truk haste ganangdei akothma birjagmani yagulo tau truk takhuk elenni mokolno nugrunani bagai lukurok sikangi phemani jing koktoma mankha eba jing abohai mangpli jinisa koktoma o kasai phaigya tabuk thigang phai sok baijak Champoknagar ADC village ni bisingo khobjaknai Balaram Thakur kamibo ani yang yagra phasing nugui mankhana obo tabuk takhuk elenni thik nok baskangni nokhlabo khaganang siklarok basalajak jotono khatongmani bisingtui borok kami nok brum eba hati brum khoksa khoknoi khokba khokdok rang khanglaiei khatongmani kaisano bukhuk jasmine no treatment khlainani bagai chubasurana nango kok bothoma haikeno tini bo haino hai gabor diam saini khaganang takhoksom borok pal baksage nogo rang khanglaiga hatiwo rang khanglaiga eba takhuk bai takhuk bayap kokdukni bisingtui salaimani bisingtui rang khanglaiga tini obo haikeno gabor diam saini takhuk tei bukhuk song khaganang lukurok phaisok paika Champoknagarni Balaram Thakur kamini bisingo takhuk elenni nogo teobo haikeno borokni thumjak rang pusarok yapal laika tei yafarmani logi borok khatung laijak eba khatong thok laijak
boroknya suba subai eba boroknya suba susimia joto lukurokni suba subai salsa takhuk elen achum sabo bini class 10 ni je test remani yagulo eba remani jorawo rong treatment rejagai mokol nuk yangai thangmani abo besugratei kirma singsa eba besugratei manakung khana a mokol nuk ya engmung dagabo haikena bono mokol phunukna ni bagai gabor di amsaini lukurok je sekangai phaima hai hasini kabangma amsaini lukurok sekangai phainani bekhak tabu bo mangplina nugui angman khangangke je gabor di amsaini tahu phainai rok bai khorsa khorongni bai koksanani jaitok nai darano sungsine je takhuk elenni kothomano bahike puilano rok khanawoi bahima dongkhabok sengsakra abo to puila ngang kachini khorang je channel no bono sung bele bele ke hambai maro tauni ngang ke asuk chini tirpura rajyo jebebe chini khorang kokpiri tongo nugyano chini khorang channel ni bisingti phunungmani bagai tabuk jaga jaga o smartphone jara tongai rak borok nailayo aboni bisingti no chini khorang channel ni bisingti no sung saimang kaje chini Jasmine tai sini tongo Laisa abhai sini khorangni bisingtui phunujangmani bisingtui no lukurok nukmani bisingtui kha khamlakya tamkhe bono sing subaiman abhai keno sini gabodam sayobo tabuk chinara tongo sing jotono palbaksaka phailajak sini sikla salai sing kuno organization ya tabuk sing obonotui bahai ke jaga jaga tini sinara takhuk ele bini jebebe tabu mokol nu yangai tong rong treatment je jibi sa khamo je rjangmani bagai bini je tabu mokol nu yangai tong mani o beleke kha khamani ko sing tabu o jara basa oinei bono bahai ke sing agi jebe botong kasang tongni lek school thangai pori tong marok bahai ke han heta se mokol phiogini bini abono sing bini a pori mana takse katal khaine sing bahai ke bono sing bini mokol ni bising ti numan bisti bo serengiman abo sing sini o tabuk sikla sala je suba mani bising tuino sing tabuk bono suba lanya phai tongo sing oboni pore bo sing sini amsa yobo sing sini takhuk elen simia sini je kono sini lukurok ni bisingo jodi ono obhai tomungno hamia saya birat kotorong jongkangang ke obono tibu sing sai toknai sini gawo amsa ni sikla sarlo tabuk abai ke beskanggo sing agu phailejak khaini bagai sini khorangni nang tebu koinai obahai jaga jaga thangai no sini obahai tini takhuk elen jebebe bini je tabu mokol nugi abahai kabangma obahai tongui tongmon abahai jaga jaga thangai ne okok tuma ruinai sini khorang channel ni bisingtei lukorong no phunugini tebo beskanga agu ginai subasu ni bisingtei samung tangran bagai ang obahanyo sini khorang sini khorang channel no ang koinara sikrok subasu yafarmang khabo ki sawai jaman ba chubanai rok no norok to rang khangka ji rang ranai rok no bahike hamba yafarnai pila besik rang chuba sing wansuka sini sing sikla salai gabodi ni amsai ni sini school tai bazar hati tai para amchai rogo kabangma jagao thangai nei sini sikla sal satung hnya oinai kabangma abahai jagao thangai sing ungkolai kha jesek mansak abo sukno sing kha nanglai kha dulai nei usik soasu khaiman hne sing tubulai kha tini takhok sini elen de bormani bini jesuk ya ung tangmona abono sing busu jor tui sini bisingti bini sukno abono tui ne sing ungkolai kha singnoro sing rang mari tu family gang ke 25,000 25,000 rang sing takhok elen sing subana ni phailekya chubanai rok no bahike kha kaham yafarna musung subana rokno abonang kha kaham yafarmu chung sini gabo dam chaining ginai tabo abo remani bisingtei kabagma borok tebo phainai bono suba phainai aboni bisingtei no treat doctor kaham jaga thangai treatment engmani pore sini takhok elen sakmang tasa kaham ungthung tai bini nukhung wanaya khabaya khainai bukha kara khnarguinai takhok elen no bahake taisa bini katal han hai tong mo sing tubuiman aba haina sing kha khaw
belai belai ke hambai haino hayang tiki sapai thakok sungna musungman hingga ke yango darano sungna ni musungman hingga ke tabuk norok gabor diam saini khaganang lukurok takok elen ni bagai sigangai phaimani hai eba norok nam sayo haino hai elen ni treatment ni bagai rang puisa thumna ni bagai eba subana ni bagai kokpir mani hai ke ti alka amsaini lukurok no bo hai ke kok kasar mong narak nai jing takok elen ni treatment ni bagai belai belai ke hambai sini khorang je channel tabuk sini je kokpi jongmon bagi sini khorang mang belai ke hambai maro tam ke chung je oro tabuk phailemani hingen ke chung mobile ti nuguino chung sini khorang channel te nuguino chung si jalaikha erpore chung koek dino sab laikha sabui mani pore koek din sabnan pore chung azuk laikha hadi chung haike tonging lalia chung bunyo subana bunangnai chung omai homai mobile man dong chung buike subai dong chung tang mayang na kokoi haine chung dol thumine chap laikha chaman bising tei bazar connection khale laikha e pore para para gi thang laikha ge school thang laikha am pore engge chung amonte te ke sete hamai maro je sinaro electric department ni paira ni phaijak bo kok buru maya banglo maya bo hindi so ke kaisa dugono bo be kok salai ga naidi oma homa sini borok ma hang dongo nang je suba ma teri din saman e puro bono samani pur bo sari gono je bini pariti chungno rangri phage belai hamai maro bonang bo kaisa bairen borok tu sungu subai dong gi sini borok tu tangi subai atong nai ba oma judi nugui ungui tongke khanai tong hangke ma hono elakani borong ma no tibor rajno borong ma hono jottono subadi bo suba ningkisa suba ke bo kisa suba ke boni sak hamnai bin hamya hamnai abanang kokpi namu chungo singje tabo jaga phainai bono suba ma hai jota amsani borong no phai chuba ke belai no hambai marna tangi hindi belai gurui nu khangke jottono khairungna dorgar jottono bukha duna dorgar bo chuk yangai se bo rang puisa ganang ke bo ma ke kalai tongla khumu bo kaham jagan thangi tikmen khaine hami phai ke mo bo gurui ni bagai no tabo kalai tongo on bagai nang lukurung no koina mu chungo singje suba ma hake jottono phai chuba hangke belai no hamnai au na kokping norok tabuk asuk haksal gabor dini simi sompok nogor haksalo gabor dini amsaini phai norok kompok nogor phai chuba phai ka be o amsaini siklarok no ba amsaini lukurok no ke bo hai kok kasar mong narang ang o amsani borong no bo tam sanai je chungje subai dongu o amsani borong chungje subai dong hasalni borok ni chung gabor di chung phaike sini mixeman gari bar gabang nangi thangu nang portu ko porishrom tongu chung phai to chung bukha tongmayang ni chung subai dong tai o amsani borong no gana gini borong nang koina mu chung je norgo hadi para kaise thumlainai salai akolainai bono bini tikmene bagai jotutta mansuk bono subanan bagai ang amsani lukurong no hambai ma janogo norok dadi dadi khebono tikmen khaina bagine chuwana bagai saitol laidi belai belai ke hambai da kotono ang haino haino rok no phunungani saitok nai je takhuk elen taito bini buma chingbai baksa satung keprap mawo bacha jak norok nugi man khana teyobo haikino ang o mangpli no phunungmani logi logi haina hai takhuk ni paithak kok tongmani bagai sungnani musung phiro bo hai kok kachar mong nang sanani musung ang te kise kok kasana musung hambai na ni bagi sang te kise kok kasana musung tangi hindi sinia oncholo kaise rabot but tongo ara rabot but chung chung thanga thangmani bising tiborok kerala ni aran officer kerala ni airport chung bono banner phulungni bise khuk borok kaham eon por chungno bo bini yak suktoi chungno 5000 টাকা লগলগিন সুবাই রেখা আম বেলাই বনে খা আং হামবাইর নাম সুঙ্গ ব বাইরানি বরক সাসক সুবাই দংকে সিনি বুকুং বারা সিনি কুংথাই বারা সিনি সারা তিরবারা তৈ তামুখে তংবাই খা সুবানাই নাংখা দফানাই বাগি সামুং তাংনা নাংখা দফানাই বাগি সামুং তাংগে সিনি বরক গলগি থাংনাই আবন বাগি নাংমা সাও দফান বাগি সামুং তাংনা তিরক তিরক চাইটক বাই সিদি সিসাবাই সিদি যতনবন হান কংনারাম belai belai ke hambai serai serai kok takok rani kok din rok khanai man khana je oboni bising ti bo sing thanchang lainani kaisa platform of phainani eba yak baksa wansong mani thancha yapri thanchang lainani sing kaisa shape manai tongai tongo norok nugi man khana thaching ni jagaw nang phaipinai je takok elen tei buma obon se sikang bo borok ni khuktui norok no koimung norok serai serai khanai man khana norok nugi man khana takok elen ni buma bukuk rotna bini mokol no nasigei bini makhang no nasigei eba borok ni mangpli no norok nasigei nadi borok ni mokolo je besla no mokol no phunukna ni bagi borok ni emang borok ni khatung mani tabuk bo khibi sogei de sogyako tamni bagi hengkang kang kai chini khorang
borokno borokni nukhungni jengjalno borokni nukhungni bialno awaimung khaimani yagulo norok hasini lukurok chubanani phainai eba sikangi phainai a khatungmung borok phungni simi sarik jora khalugoi nasigi dong aboni bagai ang mankhangangke haino hai elenni buma bukrotna bai koksanan jaitoknai shngnani musungo bahai khatungmani tong je salcha elen ni sajalana nang mokol phunukmana norokni khomota da tong bui subachu riya hangangke norok poribarni bakhakti khatungmani to tongo tamni hingke sing subas buini subasu maya nei maya ke sing sini khatungma phaimaya hai hine wanchuk jak sing bahai ke wanchuk ka khmale suri ui tongo gaitono salchalai nang khulogei donai ya phrai tono sanai tono surimani bisingti tini khorang ni channel ni je medium rok phai sokbai ke borok khana oi bong nang ni je khobor ya borok se thari phayo phai borok phai tlang thanga kokpit kha aboni bisingti tini phaika sini gabordi amchani sikla bodol sikla salai rok borokno belai khana hambai maro tamni ke borok je tini khorang ni ti no hrui nuk mokol bai thang borok nugui ama haike je thmui rang kosto khai satong wate hi borok tini je busu kosto khai rang no thumkana besok birok to khema him kana asu satong rogo ab haike brok tini ro khatong ma baisi brok sopayo khatong ma kre khe sopai meya ama haike khatong gi brok jitini sopai ma haike no tai jo to nuhuri tong nai ro brok ab haike no khatong goi phai je rang subai man khaike ani sajalan dati mokol dati nugui man nai tikmen dati no khai man hene ang khawo songta brok no ba hambai maru belai khana borong hambai maru brok tai ba hamari manai aba haike tai ba kok thai kothuma otri praho brok tai ba pina ningthung tai ba soi man ningthung hene tau borokni logi logi tabuk bonorokni jengjalni kokno elenni kokno khanaya borokno tini tauk chini khorangni bakhaktei bobo hai kok kachar mung bobo hai koimung narnani musung je khoksa khokni rang puisa subamani bisingti takhok elen no operation khai mokol phunungnani musungmani bakhak je brok tabuk suba phaika rang ab haike no aste aste rang to sokbayana jotono khnai tamaba brok suba khe rang to ti kai ma khaba dati no nai man khatik man khai man ka ab haita aboni bagai or je rang sakha hange nai nani bagai brok no koyo hange singba siaring ya bro manai je sinai no no matlang nai ta nai thani bo ab haike ni koi mungta rang to ti ka hange ba dati no tlang man ka ab haita koi srai srai kok khnai man kha bo norok no kok thaisa bai srai srai kok saiman ya phano norok busiman khana je grei no khongo besek joratei bial besek joratei jengjal abo kok bai jeng norok no phunubi man galak eba kok thaisa bai abo norok no bujiri man galak je manjak nai rok borok saimano rang khokja rang khoknei ajinani besek joratei kuthuk obohai kuthuk jorabo obohai kaprap jorabo aboni bagai naidi borok sinai noknai nukhungya eba sinai noknai borokya norok no hasini lukurok no bebak no yaphari dejak norok tini khairok kangangke norok tini borokni nukhung no hamjak mong kangangke borok bo salcha borokni khatung mano subungi mannai eba borokni emang no subungi mannai phiabang paithago norok no obono sana musung phiru bosuk joratei kirima singsa eba bosuk joratei amanak akosom abo kirma singjang khana tamni bagai hingangke charai phangsini simi nugiang mani abo pohornon salchapana bosuk joratei kusung bo abo saimania phiaba asumsa jeng horangai thangai manak mani hai sabrum brum ni bagai takhuk elen bini mokol manak ngai thanga mokol phiogi tongphano chini khorang khanawi tongphano eba asek takhuk rokni khorang khanawi tongphano bo mokol chikhragai mokol thonei naiphano bini mokol dai nuklia tamni bagai hingangke jibi sakhamnogo bejowa sakham eba wrong treatment rjakmani bagai botini obohaike nogo kalaijak bini bo musungmani tongmani salcha madhyamik phasengei eba graduation complete khayei borokni sugya nukhungno buwa bupha kolomti khiklai borokno sarmani porimani salcha buwa buphano jengjalni phiogei kaham ke tonai buni nukhung haike no kaham ke tonai abo hai emang tongmani takhuk elenni phiaba oi emang salchani salo srapchani bisingono bebak no kamai thangbai kya bebak no kosogei thangbai kya tamni bagai hingangke
아좀 사비니 먹을 누기양의 탕가 앞으로니 심이 어성산이 나이턱 어성산이 뭐럭너 어성산이 뭐 방와 방럭너 뭐 누기 만리야 무중의 동파너 피아바다북 지니 타니세 배박너 지니 거랑 무중 파너 앙 무중 파너 지니 타니 몽샤바너 판 그리 땀니 바게 행강께 판 다북 로고럭니 야고세 너럭 세강의 파이강강께 다콕 엘렌니 먹을 एबा बिनि नाफ ऑपरेशन खायनानि बागै रां फैसा किसा होनपानो 5-6 लाख रां नां फियाबा नासिगैनायदि बरकनि नखंनि बखाक दै फानग्रै सालो तालो रां 100 रां 200 खाथिनानि आजिनानि से बरकनि फानग्रै तामनि बागै हिंगांके तिनि आजिखे तिनि न माइरं तुबै तिनि न जानानि बरक फियाबा बबनो जानाय बबनो खाथिनाय आबनि बागै तिब्रा हास्ते गनांगैनो जों बरंनि नखं सिमिया जिनि जत तिब्रा सारकसे तिनियावबो हायके दिफ्राइब तिनियावबो हायके सातकजाक तिनियावबो हायके कलगजाक एबा तिनियावबो हायके ततरा सेबै सगांगै मानिया लामा कसार बाथाकजाक रजं उस्ता खुजाक फियाबा जों सालबोसक नासिगै दंलायसिनाय सालबोसक जिनि बखानो रमै दंलायसिनाय जों दाबुले जरा फायका कसा कुपुर होनलायावै निनि आनि होनलायावै जों बसं थानचासे जों जमातिया रियां एबा दालबिदाल हदा दफा होनलायावै जों तिफारासा होनलाय मानखांगाके आफुरनो जिनि खावो कताल गायसा वान सुमुं फायनाय दिनि गाबरनि आमचाइनि लुकुरकनि खुगो जों खनाय मानखा जे अ कथमारक अ मांप्लिरक नुगुइ बरक नगो खा बाथागलिया वाटै वावै दंगो खना खायसिनो बा सनि खायसिनि हनमाचुद बरक खानो नगो बाथागै मानलिया वाटैनो वाटै हनियावै सातुंनो सातुं हनियावै बरक सुबानानि बागै अंखरका आ अंखर मानि आबो अंखरकानो बरक गरै अबहाय नुखंनो सुबाय मानिया साक बरकनि नुखं न याक फलगेरि मानिया साक बरक तिनि चाइटका अबहायके न तिनि फाइसक बायका दाखुक एलेनि नक नुखंगो फेबाचिनि खरांनि बखाक्तै कयमुं ह जागावसे गाबरदि आमचानि लुकुरक सिमिया हासेनि गोबां लुकुरक गोबां सिगलारक गोबां मा गामि गोबां मा आमचानि दाहकतै बहुकसं नरकबो खागोनां नरकबो हामजागमा कुपलुं तामनि बागै हिंगा जों जत तिप्रा सारकसे जों बेलायखे हामजागमा कुपलुं बेलायखे खागोनां चिनि खा बेलायखे कुवार आबन बागै अ खा कुवारनो अ हामजागमुंनो जों अबहाय सुगिया बररकनि जराबो अबहाय सुगिया बररकनि नुखंगो जों यूज खालायन आबनि बागै हायनो हाय कयमुं नारगो चिनि खरांनि मांप्लिबो नरक नुगै मानखाना दाखुक एलेननि ऑपरेशननि बागै सुबासु खलायना मुसुंखा हांगाके नरक फाइमानाय सम्पक नगर आमसाइनि बलराम ठाकुर कामिवो एबा फाइमानिया हांगाके चिनि खरांनि टीवी स्क्रीन नुगै मानखाना एलेननि बुमा बुखुक रत्नानि एकाउन्ट नम्बर रजाक सम्पक नगर ब्रांच सम्पक नगर ग्रामीण बैंकनि एकाउन्ट नम्बर नरक नगो आसुक्तैबो पेटीएम गुगल पे एबा दालबिदाल बेदेक बखाक्तै नरक सुबाहरि माननाय आबनि बागै आसुगैता दंदि जरा बरंनि यागो बकरै तामनि बागै हेंगाके बिनि मकल सिमी प्रब्लेम या बिनि दालबिदाल प्रब्लेम आबनि लगे लगे ना प्रब्लेम बिनि याकुं याफाक फाजिं रगबो कैंसर होननानै बखा डॉक्टर दिपुरगो जों लुगै मानखा फियाबा सिगाङै फायदि अबहाय नुखंरनो सुबावै मानखेनो अबहाय सुगिया बररकनो जों याक फलगैरि मानखेनो जों नगबो खाकसाङै दङै माननाय चिनि खाबो सिराङै फायनाय मांप्लि तिसानाय प्रबिनि लगे आं रनजित चिनि खरां रांसारि सानिस्लाय बकाहा सुगायांले ननो मांखा जलमा जलसानिस्लाय बकाहा कायतरांले ननो मांखा आनि रांरि करै फानो जलमा जलसा करै फानो रांरिनि स्लाय बकाहा सुब्रायांले ननो मांखा जलमा जलसा निस्लाय बकाहा कायतरां